Hii voice ni kwa niaba ya Kakuyuni Ward. Nilikuwa nikipata malalamishi kwa vijana wa Mangani, wanamlalamikia Morris, wanasema barabara yao ni mbaya, haijatengezwa. Nataka niwaambie vijana ya kwamba mimi pia ni kijana mwenzenu, naitwa Frami Karisa. Barabara ya Mangani iko katika ajenda ya Morris, na kuna barabara zingine pia hazijatengezwa na Morris, lakini ziko kwenye ajenda. Ya Mangani ilikuwa inataka kuchanganywa kabisa na ya Kavinyalalo. Ikitengezwa ya Mangani, itengezwe na ya Kavinyalalo, ile ya kwenda kwa Mwangoa itoke Kavinyalalo. Hizo mbili zinataka zishughulikiwe na Morris. Hata yale malalamishi mnayoyalalamikia kwa Morris, mkitoa clip ili aonekane yeye ni mbaya, ni kwamba hayo malalamishi mmeyaleta nyuma, lakini kipaumbele alikuwa amekieka tayari kabla ya Disemba, barabara ya Mangani iwe imetengezwa na ya Kavinyalalo. Ikitengezwa ya Mangani, itengezwe na ya Kavinyalalo. Kwa hivyo hiyo iko kwenye ajenda, na ninawaomba vijana wa Mangani, nataka muwe na subira, maana kusema kweli ni sawa, Wagiriama husema mwalageni lakini hakiye mugere, ni kwanoni mananenazho? Ni kwamba fukiahalanisha, tukiwafananisha wale waliokuwamo nyuma wakaangushwa mpaka Morris akapata juzi. Morris na wale watu walioangushwa au waliotolewa, kusema kweli, Morris yuko mbele, tena kiwango kikubwa. Manake yale yote waliokuwa ni wayatengeze wale waliotoka, hawajayatengeza mpaka walitoka hivyo. Wengine walipiga miaka 15, wengine ni miaka 5, wengine miaka 5, hivyo hivyo. Unaona? Lakini hawajatengeza. Morris ndo alikuja kutengeza kama barabara ya lami, aliigusa Morris, amefikia katikati, bado anaendelea. Na hizo vitu ambazo nimewaeleza, kuna majenereta, visima, ameweka sola. Sasa huyu mtu tumpatie pongezi, unaona? Na ukumbuke ni miaka 3 tu hiyo, au tuseme 4, lakini naona ni 3. Amejaribu, amejaribu, amepiga hatua hiyo ambayo nawaeleza. Amechimba visima, akagawanya majenereta, akawaekea sola. Yani sahi tuseme, yani hata kama bado hajafika mbali, lakini ile kidogo ambayo amejaribu, tumpatie hongera pia, tumwombee Mungu ili azidi. Tungeyaona wapi haya sisi? Fungagaonahi? Kwanza kala ni go majenereta, ngere gagazhirwa aryahu anaache mario matsuha nyere kuko na kudzihaka no madawa ga milomo. Na enye mahako mabomu mabomu. K'afukazhonere vivi, lakini vivi nikwambirazho, kuna anihauwe karibu ahahu mapata kila mut'u jenereta ya kwakwe. Amini usiamini. Kwa hivyo nasikira kushukuru Mulungu, na kuna angine, angine mapata, angine, angine mapata. Si tumshukuru Mungu. Na vizho, be anamala aendereze nazho vizho hata kila mumwenga akale k'alalamika. Yani uryahu were ni mwandzo, lakini anamala aendereze nazho vithu akale kila mumwenga k'alalamika. Si Kakuyuni, si Viragoni, si Mangani, si Mbogolo, si Mongotini. Unaona? Kwa hivyo, muricheni ende step by step. Mana, unaona zho arizho mudzaandza kumwambira one term, one term, munamubanda moyo yenyewe, lakini kwa sababu moyowe uyahu, Mulungu wouyeyusha, akiugwizanya na roho ya uhendzo. Famwamba Morris, famuzhagazha Morris fukimwamba kukala usilolera mut'u. Mut'u andekunena vii, mujibu ridzo. Na tho ukimona, mup'e tha kala ni 500 akanwe chai. Uwe, nahuthuwe kulola kiryahu ambacho kinastahili ukitengeze raia matseke na masikire raha. Kwa vizho sai Morris k'andalola ra mut'u, hatha mukamugwaga, gago madzo arigo andakala adzagatengeza. Shukuruni ninwi raia, na faidhikani ninwi raia. Lakini iye andakala were ana, uyahu wamba mino nip'ani tha kala ni miaka 5. Unaona? Nimwanyese iryahu ngira ambayo inastahili mut'u akirire, be ao mandokudza, mandzire hao mende mbere, mana kila iye andengira akimbirwa hende vivi k'endzi kutengeza. Kara ndo noni vikara. Kwa vizho, iye andatengeza haryahu ambaho hanastahili, ambaho hanadima, kulengana na uwezo wa mapeni, hatha aone kila kit'u kidzakala sawa. Basi, Mukimugwaga akidza mungine, adze andzire haho na yende mbere, lakini musimugwageni akadza mut'u ambaye vindakala hatha baha ye Mwambogo ariye k'atengezere kit'u kamare, hatha achambola vizho. Mundakala mudzavudza sena. Mundakala mudzavudza. Kwa vizho Mulungu amuhase sana, kala mudzanielewa, lakini barabara ya Mumangani musilalamike, namuvoya msamaha mimi, Mulungu ariye dzulu, na ninwi nanwi namuvoya msamaha munisamehe, na namuvoyera msamaha kwenu Morisi mumusamehe. Barabara indatengezwa, barabara indatengezwa na indakala k'aina shida. Mulungu amuhase sana.